Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham sai ni yawng hkra hte gaw mungkan ga hta e Yesu zawn zawn rai na asak hkrung na matu rai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tutnawng e grin nga u ga. Dai hpawt rau sha mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw Karai Kasang a sam nang ai ni ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 1 hpe shawng nnan hti mayu nngai. Shing rai, tsawra nga ai kashu kasha hte maren, Karai Kasang a sam nang ai ni tai nga mu. Rai yang e, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham let, Karai Kasang a kasha rai sai nga ni na asak hkrun lam hta, galaw ra ai lam langai mi gaw, Karai Kasang a sam nang ai ni anhte tai na matu re. Dai gaw Madu Yesu Hkristu mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten hta shi hpa tsun a ta? Ngai hpe mu ai wa gaw nye Wa hpe mu ai hte bung ai. Dai zawn sha, nanhte hpe mu ai ni mung ngai hpe mu u ga. Anhte na asak hkrun lam hpe mu ai ni kadai hpe mu na matu ta, ngu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu hpe mu na matu re. Madu Yesu Hkristu gaw sape ni hpe tsun ai, ngai hpe mu ai ni gaw na nye Wa hpe mu ai hte maren rai nga ai. Dai gaw Yesu hpe mu yang, da Kawa Karai Kasang hpe mu ai hte bung ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang hpe ngai hpe mu ai ni yawng hkra hte gaw, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu hpe mu na matu re. Na a byin ai lam, na a nyam ai lam, na a hkrak ai lam, ndai hpe masha ni mu na matu hkum shakut taw, na a marang hta Karai Kasang hpe n chye ai tara maigan ni, makau grup yin ni masha law law gaw, nang hpe mu ai a marang hta Karai Kasang hpe mu na matu re, Yesu hpe mu na matu re. Dai majaw, Karai Kasang a sam nang ai ni tai nga mu. Yang dai ni anhte Karai Kasang a sam nang ai kashu kasha ni anhte tai nga sai kun? Kasa ni na prat hta gaw, kasa ni hpe yu na, kadai hpe mu ai ta ngu shaloi, makau grup yin ni gaw, tara maigan ni gaw Yesu hpe mu ai re. Yang gaw, dai ni na ahkying aten hta, dai ni na anhte kamsham ai kashu kasha ni, nang ngai anhte hpe masha ni n kam n sham ai ni, nang hpe yu yang, kadai hpe mu ai? Anhte hpe yu na Karai Kasang hpe, Yesu hpe mu wa na matu re. Dai ni ndai na matu nang ngai hpe mungkan ga gaw asak hkrung shangun ai lam re. Dai majaw nang asak hkrung ai lam gaw Karai Kasang a sam nang ai wa tai nna, na a marang hta masha law law gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu hpe mu wa na matu, dai hkye hkrang la ai chyeju hpe lu wa na matu re. Dai ni ndai gaw anhte na magam bungli madung rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang hpe teng sha tsawra ai Madu Yesu Hkristu hpe kaja wa tsawra ai hkye hkrang la lu sai masha langai wa gaw, shi na asak hkrun lam hte rau, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, Karai Kasang a myit ra ai lam hta hkawm sa na matu, shi jin jin rai nga ai. Dai ni anhte jin nga sai kun? Dai ni anhte gaw tinang myit ra ai lam hpe grai madung da ai. Kamsham ai na asak hkrun lam gaw tinang ra ai hpe madung da na matu n re. Dai majaw Yesu gaw mungga hta tsun ai, nye a wudang hpai nna hpang hkan na, tinang wudang tinang hpai let, Yesu na hpang hkan na matu, dai ni mungga hta anhte hpe tsun ai. Tinang wudang tinang hpai let, ngu ai shaloi hpa hpe tsun mayu ta? Wudang hpai ai ngu gaw, tinang a myit ra ai lam ni hpe nyet kau ai lam re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw shi a myit ra ai lam hpe nyet kau nna, Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hta shi hkan nang hkan sa asak hkrung ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu a marang hta masha law law gaw Karai Kasang hpe mu wa, chye wa, Madu Yesu Hkristu gaw kaning re ai wa re ngu hpe masha law law gaw mu mada wa. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang hte ngai hpe masha ni mu na yu nna mung, Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ngu hpe mu na matu re. Dai majaw matut na daw kaji 2 hta bai tsun ai gaw, Hkristu gaw nanhte hpe tsawra ai hte manam pyaw ai bat tai hkra, Karai Kasang kaw lahkan laka hte shagu hkungga shi hkum hpe di nna, anhte a matu mara nawng kau ya ai hte maren, nanhte mung tsawra ai hta a hkawm nga mu. Dai nang kaw tsun ai, Yesu Hkristu gaw, dai Hkristu gaw anhte hpe tsawra ai hte manam pyaw ai bat tai hkra, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsawra ai majaw, anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a man hta chyoi pra san seng ai lam de du wa lu na matu, manam pyaw ai bat tai hkra ngu gaw, anhte na asak hkrun lam ni Madu a man hta asan aseng rai wa na matu hpe tsun mayu ai. Dai gaw anhte gaw yubak lu ai shinggyim masha ni re. Karai Kasang a man hta anhte a yubak ni gaw matsat shabat, awu asin re ai re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw na anhte hpe tsawra ai majaw, dai matsat shabat re anhte ni hpe manam pyaw ai tai hkra, shi ap nawng ya sai, shi hkum shi nan ap kau ya sai. Dai hte maren na nanhte shada da mung tsawra ai hta a hkawm nga mu. Karai Kasang hpe tsawra ai hta hkawm nga na matu re. Karai Kasang hpe tsawra ai hta anhte asak hkrung na matu re ai. Karai Kasang hpe teng kasha tsawra ai ni na asak hkrun lam hta she, Karai Kasang a sam nang ai ni tai wa na ra ai. Karai Kasang hpe n tsawra ai rai yang, Karai Kasang a sam nang ai kasha ni anhte tai na n re. Dai majaw dai ni mungga hte n-gun jaw mayu gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte na asak hkrun lam manam pyaw hkra, san seng chyoi pra wa hkra, shi ap nawng ya sai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, na a marang, nye a marang hta, Madu Yesu Hkristu a mai kaja ai lam, hkye hkrang la ai chyeju gaw masha law law hta e hkam la lu na matu, hkam sha lu na matu, manam pyaw ai shama tai na matu, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw sam nang ai ni anhte rai ra ai. Karai Kasang a sam nang ai ni anhte rai ra ai. Karai Kasang a sam nang ai ni chyu sha, manam pyaw ai shagu hkungga tai lu na re. Madu Yesu Hkristu ngu ai hpe masha law law hpe hkam la lu shangun ai asak hkrun lam hta hkawm sa ai wa rai na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu gaw, nang ngai na asak hkrun lam, Karai Kasang a man hta sam nang ai Karai a kasha ni anhte tai ga, nambat langai n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hta, anhte a asak hkrun lam matsat shabat manam shagram re ai anhte na asak hkrun lam hpe Yesu gaw manam pyaw ai bat tai hkra, shi anhte a yubak mara mahkra hpe kashin kau ya sai, shi ap nawng kau ya sai. Anhte a gawng malai shi si hkam ya sai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, na a marang hta Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju lam gaw masha law law kaw jam bra wa u ga, dai manam pyaw ai bat zawn yawng hkra hte hta jam bra wa u ga, dai manam pyaw ai shagu hkungga zawn yawng hkra hte hta e dik tup wa u ga, dai ni nang ngai anhte na asak hkrun lam mungkan ga hta sakse tai ninghtoi tai na matu re. Dai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte ni gaw, Karai Kasang a sam nang ai ni anhte tai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nang hpe mu ai ni, Madu Yesu Hkristu hpe mu ga, mungga hpe mu ga, hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la u ga. Nang hte ngai hpe mu ai ni, kabu lu u ga. Nang hte ngai hpe mu ai ni, Karai Kasang na chyeju hkam la lu u ga. Karai Kasang a sam nang ai kashu kasha ni anhte tai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte hpe, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na shaman let, chyeju jaw ya nga u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen noi si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, nang hkam la lu sai ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hprai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 09445515854 hte rau, 07838886960 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.